am tele, si dign no mahita zay migesta am tele, ndraiky sy namagna am tele, marary fô mahita zay malaza am tele, oh no. Tsy tia mahita za satria anao minengy hafa be fô loatra ay. Za vao sitrikinao fagnabo degré tsy fitiavanao za ay. Egnao tsy azoazonao mahita olo mijery za nefa ty boanay tsy lany namony tele. Tsy digna mahita za miboaka am tele, miboaka am tele, namony tele. Marary fô mahita zay malaza am tele, zay malaza am tele, ndraiky ny rafa am tele, tsy digna mahita zay migesta am tele, ndraiky sy namagna am tele, marary fô mahita zay malaza am tele, ah no. Azony fanafô masaky miady am vady, anao mbo tia zay amina marena sy niany. Ataoko tia anao avantsagno anao amza, faly sady mitsinjaka, namony tele. Tsy digna mahita za miboaka am tele, miboaka am tele, namony tele. Ndraiky ny rafa am tele, tsy digna mahita zay migesta am tele, ndraiky sy namagna am tele, marary fô mahita zay malaza am tele, niava tianao tele, miambigny andra alignanao miza tele, miza tele, niava tianao tele, manginginganao mangalatra miza tele, anao miza tele, mandi devant tele, za tô hitany madamo anao mijery zay am tele, mitsinjaka devant tele, atao par secret anao mijery zay am tele, Marie. Wazastel Production.